Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. 74 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал 28 лаптӑк ҫинче ӗҫсем иртмелле. Пӗри хатӗр. Поэт та, ҫыравҫӑ та. Иосиф Дмитриев Трер режиссерӑн пултарулӑхӗн тӗрлӗ енӗсене 40 чалӑш Хӗрлӗ ту кӗнеке уҫса парать. Юханшывсемпе кӳлӗсен хӗрринче каннӑ чух уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗр уйӑхра ҫеҫ путма пуҫланӑ 20 ҫынна ҫӑлнӑ. Шел, ҫӑлайман тӗслӗхсем те пур. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн туризм, физкультурӑпа спорт енӗпе ӗҫлекен ушкӑнӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Унта регионсен ертӳҫисем наци проектне малалла аталантармалли майсем пирки калаҫнӑ. Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫул тӑрӑх халӗ машинӑсем те, автобуссем те пӗр чӑрмавсӑр чупаҫҫӗ. Ӑна пӗлтӗр хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе юсама пуҫланӑ. Вӑрнар тата Красноармейски районӗнчи 20 яла ҫыхӑнтарать вӑл. Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫул тӑршшӗ вӑрӑмах та мар, тӑватӑ ҫухрӑм ҫеҫ. Анчах вӑл асӑннӑ икӗ район витӗр иртекен тӗп ҫул. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшӗ кунта пурӑнакансемшӗн ҫав тери пысӑк. Пирӗн питӗ районта пысӑк хуҫалӑхсем, вунӑ хуҫалӑхлӑ ял хуҫалӑхӗ. Ун патне хушас пулсан завочӗсем пур пирӗн кирпӗч кӑларать. Ҫавӑншкерех пирӗн нумай организацисем, частниксем ӗҫлеҫҫӗ, предпринимательсем и транспорт нумай. Ҫавсене валли кирлӗ ҫул. Ҫакӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн эп ҫак ҫулсене тунишӗн. Кӗске хушӑрах мӗнле лайӑх йӗркеллӗ ҫулсем туса пачӗҫ. Тавтапуҫ ҫак программӑшӑн. Ҫак ҫул 20 яла ҫыхӑнтарать, вӗсем никамран ытла хӗпӗртеҫҫӗ паян. Больницӑна, ӗҫе, шкула каймалла-и? Яка ҫулпа вӑхӑт та нумай кирлӗ мар, транспорт та чылай пулнӑран урӑх чӑрмав ҫук. Аслисем акӑ малашне ҫамрӑксем те ялтах юлӗҫ теҫҫӗ. Ҫак автоҫула пире ремонт туса панӑшӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Бассебина халӑхӗ яланах пирӗн эпир ҫӳренӗ ҫуран Упи поселенине. Халӗ пирӗн автобуса ҫӳрет рейсовый. Кунне виҫӗ хут ирхинче ултӑ сехетре, вунӑ сехетре и 15 сехетре. Эпир ир кайса хулана кайса килме пултаратпӑр. Кам кӑнтӑрла успет тӑвать, кам каҫхине. Внуксем патне кайса ҫӳретпӗр. Внуксем те, ачасем те хамӑрӑн выходной кунсенче пире яла пулӑшма килеҫҫӗ. Ӗҫсем кунта пӗлтӗр пуҫланнӑ. Специалистсем ӑна хак панӑ та ӗнтӗ. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Чи пысӑк ӗҫӗ ӗнтӗ покрытине ремонт тунӑ ҫӗрте. Ку асфальт хутӑмӑр, тӳрлетрӗмӗр, обочинӑсене йӗркене кӗртрӗмӗр, трубасене, искусственнӑй сооруженисене ҫул ҫинче йӗркене кӗртрӗмӗр. Строительство организацийӗ ҫула тепӗр тӑватӑ ҫул пӑхса тӑрӗ, ҫитменлӗхсем тупсан хӑй шучӗпе пӗтерӗ. Ку хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе хута янӑ пӗрремӗш ҫул. Кӑҫал ҫеҫ 28 лаптӑкра ӗҫсем иртмелле. Ҫак тӗллевпе пӗр миллиард та 220 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗле кӗриччен 74 ҫухрӑм ҫул ҫӗнелмелле. Унсӑр пуҫне икӗ кӗпер юсамалла, шкул, ача сачӗсем ҫывӑхӗнчи ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Аукционсем ирттернӗ ӗнтӗ. Ӗҫсем пур ҫӗрте те пуҫланнӑ. Лента микрорайонта шкул ҫук, Николаев урамӗнчи картишре каяш купаланса выртать. Сусӑрсем машина ӑҫта лартмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтусем тӗп хулара пурӑнакансене пӑшӑрхантараҫҫӗ. Кун пирки вӗсем хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑшӗ-пӗрне вара тӳрремӗн хуравлама май килмерӗ. Тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ вӑл. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗпе вырнаҫнӑ 80-мӗш ҫурт тӗлӗнче чарӑнма юрамасть текен паллӑ вырнаҫтарнӑ. Кунта пурӑнакан сусӑр ветеран мӗн тумаллине пӗлместӗп тет, штрафсем тӳлесе пӗтереймӗн тесе хушса хурать. Алексей Ладыков кунашкалли пулмалла мар терӗ, ҫывӑх вӑхӑтра тӗрӗсмарлӑха уҫӑмлатасса палӑртрӗ. Лента микрорайонта халӑха шкул ҫукки пӑшӑрхантарать. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӑвассипе халӗ хулара ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Волжский виҫҫӗ, унтан Ҫӗнӗ хулапа Садовый микрорайонсенче пулсан Лента тӑрӑхӗнче шкула 2021 ҫул тӗлне тума пуҫласса палӑртрӗ хула ертӳҫи. Николаев урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пурӑнакансене вара тасамарлӑх ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Кунта вырнаҫнӑ каяш пӑрахмалли лаптӑка Николаевский суту-илӳ комплексӗн ӗҫченӗсем ҫӗрӗк улма-ҫырлапа тултараҫҫӗ-мӗн. Шӑрӑх ҫанталӑкра пӗтӗмпех юхса тухать. Тавралӑха сывлама ҫук шӑршӑ сарӑлнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Роспотребнадзора кун пирки ҫырнӑ, анчах хурав хальлӗхе илеймен-мӗн. Алексей Ладыков кунашкал хӑтланни киревсӗр пулнине палӑртрӗ, паян-ыран ыйтӑва уҫӑмлатма шантарчӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче, паллах, пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса параймӑн. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хаклама май парать, ҫавӑн пекех специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑ вӑхӑтра ватти-вӗтти шыва кӗме кӑмӑллать. Киленнӗ вӑхӑтра нумайӑшӗ асӑрхануллӑрах пулмалли пирки манать. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ 20 ҫын путма пуҫланӑ. Шел, шыв ҫын пурнӑҫне татнӑ тӗслӗх те пур. Ачасем те инкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулаҫҫӗ. Ҫулла ҫыран хӗрри ҫынран татӑлмасть. Шыва кӗрекенсене сивӗ ҫанталӑк пулни те шӑрӑх та хӑратмасть. Республикӑра шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсене ҫулсерен пысӑклатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ ҫӗртен те каҫнӑ. Кашни районтах ӗҫлесе пыратпӑр. Шыва кӗмелли вырӑнсене пирӗн шыва кӗрекен водолазсем кӗрсе тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫта шыва кӗме юрать, эпир каласа хӑваратпӑр. Кӑҫта кӗме юрамасть, унта юраманни ҫинчен тӗрлӗ паллӑсем лартса хӑваратпӑр. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсем лайӑх ӗҫлесе пынине каласшӑн. Кӑҫал эпир вӗсемпе ҫакӑн пек килӗшӳ туса вуншар, вуникӗшер шыва кӗрекен вырӑнсем паллӑ туса панӑ. Калаҫусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ тӗлпулусем тӑватпӑр. Анчах та хӑш-пӗр чухне эпир вӗсене вырӑна хуманни пире чӑрман ҫак шухӑша ярать. Вот ҫынсем шутлаҫҫӗ, а вӑл путса вилнӗ, эп путмастӑп. Ун пек пулмасть. Шыв вӑл пуриншӗн те пӗр пек, ҫыран пуриншӗн те пӗр пек. Кӑҫта шыва кӗме юрамасть, унта юрамасть ӗнтӗ. Каланине шута илменни тата тимлӗрех пулманни инкек патне илсе ҫитерет. Шел, ачасем те шар кураҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем кӑҫал ҫеҫ ҫулла ҫул ҫитмен 12 ачана шывран туртса кӑларнӑ. Иккӗшне вара ҫӑлса хӑварайман. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр. Путнисем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен. Ҫитменнине ишме пӗлмен. Республика шайӗнче пирӗн кашни районта, хуласенчех паян ишмелли бассейнсем пур. Ача-пӑчасем валли ятарласа туса панӑ бассейнсем пур. Ҫакӑн пек акцисем халь ирттерме тытӑнтӑмӑр республикӑра. Вот эпир иртнӗ канмалли кун Муркаш районӗнче ирттертӗмӗр. Ирттертӗмӗр Ҫӗмӗрле хулинче ҫакӑн пек акцисем. Ачасене чӗнетпӗр. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пирӗнпе пӗрле пулаҫҫӗ. Ачасем мӗнле ишме вӗренмелле, шыва мӗнле кӗмеллине кӑтартса паратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак акцисене кашни районах туса ирттерсе ҫак ӗҫе малалла туса пырасшӑн. Шывӑн туратти ҫуккине яланах мала кӑлармалла. Ҫакна тӗп хулара пурӑнакан Ирина Николаева лайӑх ӑнланать. Эпир кунта ачапа уҫӑлса ҫӳремешкӗн килетпӗр. Ача вӑл ача, ҫавӑнпа вӗсене сӑнасах тӑмалла. Шыва кӗнӗ чухне эпӗ ӑна пӗртте куҫран вӗҫертместӗп, айккине, ытлашши айккине кайма хушмастӑп. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар. Пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмпӑлтатмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва мала кӑларсан пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков, Валерий Резюков. Пурӑннӑ пулсан паян 72 ҫул тутармаллаччӗ унӑн. Иосиф Дмитриев чӑваш культуринче, ӳнерӗнче, халӑхӑмӑр пурнӑҫӗнче тӗрлӗ енлӗ йӗр хӑварчӗ. Пултаруллӑ артист, режиссер, ӑсчах, тӗпчевҫӗ. Ҫыру ӗҫӗнче те паллӑ Иосиф Трерӗн ячӗ. Унӑн хайлавӗсем пӗрремӗш хут уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухрӗҫ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫырнӑ вӑл. Анчах хӑйне евӗрлӗ поэтӑн пултарулӑхне халиччен сахал ҫын пӗлнӗ. Пӗрремӗшӗнчен вӑл сӑввисене пичетлес тесе ҫунман. Пӗр-икӗ хутчен ҫамрӑк ҫыравҫӑсем йышпа кӑларнӑ пӗчӗк кӗнекере тата литература журналӗнче кун ҫути курнӑ вӗсем. Иккӗмӗшӗнчен, Иосиф Дмитриевӑн ирӗклӗ сӑввисем пин-пин ҫын валли мар ахӑртнех. Вӗсене туяс тесен ахаль вулакан пулни ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗлӗхе, кӗтменлӗхе чухлама пӗлмелле. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗлӗн е Айхин сӑввисене те сахалӑшӗ ӑнланнӑ. Сӑмах май, Иосиф Дмитриевӑн пултарулӑхӗнчи пӗрремӗш пысӑк ӑнӑҫу шӑпах Ҫеҫпӗл ятлӑ илемлӗ фильмра пулнӑ. Чӑваш поэтне ӗнентерӳллӗ кӑтартнипе астӑваҫҫӗ ӑна паян та. Халӗ вара Иосиф Трер ятлӑ поэта та туллин хаклама пултарать чӑваш халӑхӗ. 40 чалӑш хӗрлӗ ту кӗнеке пухса хатӗрлекенӗ Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Тӗллевӗ пулнӑ, мӗнле калас, халиччен тупман сӑввисене кӗнекене кӗртесси. Тупнисем вӗсем апла-и, капла-и, хаҫат журналта хӑҫан та пулин шыраса тупма пулать вӗсене. А тупман сӑввисем Иосифӑн, паллах ӗнтӗ, вӑл вӑхӑтра унӑн сӑввисем пичетленме пултарайман питӗ нумай. Кӗнекене кӑларма Николай Лукьянов нумай пулӑшнӑ. Нухратпа та, ырӑ канашпа та. Ун шухӑшӗпе Иосифа чул палӑк кирлех те мар пуль. Ҫакнашкал чун палӑкӗ вара чылай усӑллӑрах. Ҫӑл чавтарнӑ чухне ҫӗр-анне варӗнчен кӑларса илсе кӗнӗ пичче вӗри чул. Вӑл ман чун. Ҫӗр сӗткенӗпе тулнӑ ман ят, ҫӗр ачи эп, тӑпрапа та, тӑмпа, хӑйӑрпа, сывлӑшпа та, шывпа, кӑварпа тулнӑ эп. Сӑввисенче халсӑсене илтӗнет. Шухӑшлавҫӑсем сахалланса юлчӗҫ. Шухӑшлакан кӑна хӑйӗн халӑхӗн чунӗ варринче пурӑнакан чи пысӑк ыратӑва пӗлет, туять. Вӑл хӑй ҫав ыратупа пурӑнать, вӑл хӑй ҫав ырату пулса тӑрать. Иосиф Дмитриев юлашки ҫулӗсене, юлашки кунӗсене Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче ирттерчӗ. Кунта вӑл тӗп режиссерччӗ. Вӑл лартнӑ спектакльсем те унӑн тарӑн туйӑмлӑ сӑввисем пекех курма тата илтме пӗлекене шухӑша яраҫҫӗ. Тӗнче, этем, чӑн чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков. Сӑрӑ ӑстисем Шупашкар хулине ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта республикӑра ҫуралнӑ, кунта пурӑнакан киҫтӗк маҫтӑрӗсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа ӗҫленӗ е пӗр тӗспе ӳкернӗ. Скульптура е графика дизайнӗ. Тем тӗрлӗ ӗҫ курма пулать кунта. Темиҫе пӳлӗмре 200 яхӑн ӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи Геннадий Козлов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенче Шупашкар ҫеҫ сӑнарланман. Пленэр вӑхӑтӗнче тата ялсенчи ӗҫсем те пайтах. Нумайӑшӗ ҫут ҫанталӑка, хулари паллӑ вырӑнсене кӑтартма тӑрӑшнӑ пулсан, Роман Ильинӑн картини ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Сӑмавар, ҫӑкӑр, ҫурта. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫутӑпа тата мӗлкепе выляни сисӗнет. Каччӑ Шупашкар хули ӑна хавхалантарнине, ҫакӑ ӳнерҫӗ профессине алла илме хистенине палӑртать. Куравра тепӗр ҫамрӑкӑн Анна Бубновӑн пилӗк ӗҫӗ те вырӑн тупнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑх ҫи-пуҫӗ сӑнарланнӑ. Тани Юн вӑхӑтӗнчен пуҫласа хальхи тапхӑр таранах. Унӑн юлашки ӗҫӗн тӗп сӑнарӗ Русалина Селентай курава картинӑри ҫи-пуҫпах килнӗ. Анна Бубновӑна унпа чӑваш халӑх тумӗ туслаштарнӑ. Она увидела меня в национальном костюме. Вӑл мана чӑваш тумӗпе курчӗ те интересленсе кайрӗ. Наци костюмӗнчи пайсем ӑна кӑсӑклантарчӗҫ. Хӗрсем тата хӗрарӑмсем пуҫа тухья хушпу тӑхӑннисӗр пуҫне сурпан та ҫыхса ҫӳренӗ. Ҫакна кӑтартса пама тӑрӑшрӗ вӑл. Паллах, Чӑваш Енри паллӑ сӑрӑ ӑстисен ӗҫӗсем курава тата та пуянлатаҫҫӗ. Викентий Лукианов, Игорь Елин, Геннадий Козлов, Анатолий Кульпин. Киҫтӗке алӑра оставлятакансен йышӗ пысӑк. Ку курава 78 художник хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Вӗсемпе утӑ уйӑхӗн вӗҫӗчченех паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Кӑҫал республикӑри 54 клубра юрӑ-кӗвӗ мар, пӑчкӑ-пуртӑ сасси илтӗнӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ программӑпа ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хӑпартаҫҫӗ. Тӗплӗ юсав ирттермелли пирки те манмаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнчи культура ҫурчӗ куракансене хӑҫан йышӑнӗ? Алина Сусметова тӗпчерӗ. Ҫак культура ҫуртӗнче ҫулталӑк юрӑ-кӗвӗ илтӗнмест. Тӑрӑс-тӑрӑс ташлакансем те ҫӳремеҫҫӗ кунталла. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Нискассинче вырнаҫнӑ Ярославка культура ҫуртне пӗлтӗр тӗп юсава хупнӑ. Купаланӑ хыҫҫӑн 2018 ҫулччен ремонт туман. Ремонт туманнипе Дом культуры йышӑлса анма пуҫланӑ. Ремонта вара 2018 ҫула кӗртрӗҫ. Ҫӗршыв чӑваш автономийӗпе программи пулчӗ. Кунта мӗнле кунта тытман япала юлман пуль. Крыша ылмаштарнӑ, стенисене ҫӗнетнӗ, фундаментне усилить тунӑ, шалта та полностью косметический ремонт тунӑ. Пӗр вырӑнта курман, тытман япала курман. Ҫак ӗҫсене туса ирттерме республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне 3 миллион тенкӗ яхӑн Муркаш район тата ял тӑрӑх укҫисем кайнӑ. Ӑшӑ тытӑмне вырнаҫтарса пӗтерсен ку клубра каллех ҫын татӑлмӗ. Ҫак культура ҫуртӗнче 11 клуб формировани тытӑнса тӑрать. Вӗсенчен улттӑшӗ ачасене валли. Ҫавӑнтах ҫак клуб формированинче пирӗн 2016 ҫулта халӑх ятне йышӑнса илтӗмӗр. Вӑл вокальный ансамбль «Кӑмӑл» тесе чӗнетпӗр. Ун руководителӗ Усов Юрий Петрович. Юсаса ҫӗнетнӗ клуб таврари Тӑхӑрьял халӑхне савӑнтармалла. 100 ытла ҫынна залра йышӑнма пултаракан культура ҫуртӗнче вулавӑш та, ял тӑрӑх администрацийӗ те вырнаҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.